Mae Tŷ Calon yn Hwb Gymunedol wedi'i leoli yng Nglannau Dyfrdwy sy'n rhoi llefydd gallwch archebu sy'n cefnogi'r gymuned leol. Mae'r map yn dangos y llwybr haws i Tŷ Calon. Mae'r troad gyferbyn a chanolfan hamdden Nglannau Dyfrdwy. Dilynwch y ffordd i lawr, heibio'r ysgol gynradd nes i chi gyrraedd Tŷ Calon. Mae yna ddigon o lefydd i barcio a meysydd parcio anabl. O'r maes anabl i'r fynedfa, mae yna gyrb isel sydd ychydig yn uwch na'r arfer ac mae'r llwybr yn goleddfu i lawr o'r adeilad. Mae'r fynedfa yn drws sy'n agor yn allanol drwy bwyso botwm ac mae'n ddigon llydan i gymeradwyo'r cadeiriau olwyn neu gweithio mwyaf llydan. Fel rydych yn cerdded i mewn, byddwch yn gweld y ddesg Derbynfa i'ch chwith a'r caffi i'ch de. Mae'r Toiledau Hygyrch i'ch wedi'i leoli i'r chwith o'r caffi. Tu fewn i'r toiled mae yna fat newid baban sy'n gostwng, canllawiau bachu a chanllawiau bachu sy'n plygu i lawr. Gallwch dynnu'r cwr tynnu mewn argyfwng i rybuddio staff eich bod angen cymorth. Os gaiff ei dynnu yn ddamweiniol, gallwch ei ddifodd yn hawdd gyda'r botwm wrth ymyl y sinc. Mae'r caffi ar agor i cyhoedd ei ddefnyddio, maent yn gwerthu rhagor eang o fwyd, diodydd a'r byrbrydau. Mae byrddau a chadeiriau heb freichiau a chadeiriau uchel hefyd ar gael. Mae'r brif ystafell gweithgareddau yn le mawr gallwch archebu ar gyfer gweithgareddau gwahanol. Mae yna far ar gael hefyd os oes angen. Mae yna Allanfeydd Tân a diffoddwyr tân yn yr ystafell ac yn y gornel bellach mae drws sy'n arwain i'r toiledau.